Haimena je tingchu ma i zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai kapaîkeu zie 21, tingkum kum 2025, kedei mai tingchu gu Zeme mâ ngka i Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Anui hezieme ka gene namai tingchu gu karchibe rasam Zeme mâ ngka ndu railangbe tew ze Cabinet gene Rajasthan State Kota ge Greenfield Airport kahechibe teleu rabe hangge approval ze peipat gai de lei ze cheu zai chibe hangge budget ze 1507 crore budget ze lupat gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Orissa State ge du Cuttack benai a Bhubaneswar kakge six lane ring road teleu rabe hangge ze 8307 crore chige du budget ze lupat gai de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge Rajya Sabha benai a Lok Sabha gene bill pass tewpat kai ndibe National Sport Governance Bill du ze Indiaram kedei gu President tew ze bamme pui Droupadi Murmu ne du approval ze peipat kechi gai de lei ze kacheu de lei. Haryana State ge chunage BJP State Governmentme One State One Election tew rabe hangge kedate chalamui lei ze kacheu de lei. Zai aibe One State One Election ze kai gai da dezaine pe gu sansad benai bidhayak ze du pe gu duty ze tew ra hangge nang gu de lei ze cheu ze naikum tingkum kum 2025 kapaîkeu chang dezaine September benai October lungki ge ze aibe lam ge ze review ze tew gu lei ze sa lei. Congress Party Leader Rahul Gandhi gu citizenship lam ge ze UK gene Indiaram kedei gu governmentme du ze report ze langwang de lei ze kacheu de lei. Zai aibe langwang gaibe zai pe gu citizenship gu case lam ge ze passport copy benai a citizen gu detail ze Indiaram kedei gu governmentme du ze lang gai de lei ze cheu ze aibe lam ge Lucknow High Court ge ze hesam ze ram gu lei ze kacheu de lei. Namai ge Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze electric showroom ge ze hemi taupat de lei ze kacheu de lei. Zai chige hemi taupatbe ge ze pelane mina hangmedaime penui keringbe ze ngga gai di zai mina hangkat ze kahezam de lei ze cheu zai chige mina hangmedaime penui keringbe ngga gai dibe ge ze mpuimi mina hangchume lei ze kacheu de lei. Zai penui ze chige taktew ze bambe hi ge ze hemi ze taupat ze tanbia gai ra bam ga ze penui ze mi ne penui keringbe ze rungga ndi de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge gari poine kar ge chunage GST kai ngki kesang ze kai ze bamme ze tew ncham ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Chunage pelane aibe gari poine kar ramme ge ze GST ze pelane 28% kai gai de lei. Kane leuse du aize tew ncham lu ze 18% tew ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Pelam zene namai lut ge Rajya Sabha benai a Lok Sabha gene bill ze pass tewpat gaibe ge ze two slab ge tew gai dezaine GST ze ndaike ga ze 8% kai mei, 4% kai mei zai chunage 28%, 18% aibe ramme du ze kena sang kena ge rune GST ze kai rabe gu planning kau lei ze kacheu de lei. Kacheube rimba zane chunage 8% GST kaibe du du 12% hangge tewdau dui zai chirumak ze chunage 28% GST kaibe du du 18% hangge du tewdau dui zai pe gu slab kena sang kena ge aize nzi lu ze tew ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chunage aibe gari poine kar ramme ge ze 28% GST kai ze bamme ze tew ncham lu ze 18% rune GST ze kai ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Anaikum tingkum kum 2025 Miss Universe India ge railangbe keto hi ngaube pui ze Rajasthan State me lei ze cheu ze pe zi singbe zene Manika Vishwakarma lei ze kacheu de lei. China kedei gu Foreign Minister Wang Yi kacheube peu chunage Indiaram kedei ge tebei ze tewwang chang gai ze lamui lei ze cheu ze aibe China kedei gu Foreign Minister du ze Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi ne du hedau tau gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze China kedei gu Foreign Minister ne Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi du ze SCO gu Shikhar Sammelan tew ze meeting tew ze ntau hero rabe ge ndaigumi tew stu Prime Minister Shri Narendra Modi ze du wang gai ra hangge invitation ze du kû gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze aibe China kedei gu Foreign Minister Wang Yi kacheube peu du ze Indiaram kedei gu baudipeu Prime Minister runne mak ze chunage Indiaram kedei gu Ajit Doval besuitew ze bamme peu ne du hedau tau gai de lei ze sa lei. Zai chunage Indiaram kedei menai a China kedei gu relation zai chirumak ze border ramme kakeleube ramme lam ge du pelane mâ taibe ze tewwang tat che lamui lei ze kacheu de lei. Assam State ge former IPS lohai 150 suane du kie ze encounter tew lube peu ne BJP ge ze join ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai pa ze tingtie ge party ze heleipepe heleigu ge che bambe kau lei ze cheu kane leus du lohai 150 suane du kie ze encounter tew lube peu former IPS ne BJP ge join tew gai lu ze BJP ge chai mak tane i ane bam bam gu lei ze du rang gai de lei ze sa lei. Zai Assam State ge ze pechu ze Sengam ne zu chi ze bambe peu lei ze sa lei. Achut Poddar kacheube peu peting kum 91 gene pakeringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Pa ze Indian Army ze du tew gai lube kau zai chirumak ze Indian Oil ge du mata ze tew gai zai chirumak ze film kecham kechambe pelane 125 ge ze pa ze mata ze tew gai lube kau de lei ze kacheu de lei. Israel kedeime menai a Hamas kedeime kakge keleu ze kebuak ze bambe anui haimena ne chi zai seudau de lei. Zai chunage Hamas Gaza ge ze ceasefire tew ra hangge Hamas kedeime ne hesui ze hezua gai de lei ze cheu ze Israel kedeime du mina hang dai ki game ze Israel kedeime ramme du ze Hamas kedeime ne nîm lu ze bang ze lameibe zu ze pampi riagume du ze mpatpat kai gu de lei ze kacheu de lei. Kane leus du chunage Israel kedei gu Prime Minister tew ze bamme peu Benjamin Netanyahu ne Israel kedeime du Hamas kedeime ne tui lu ze bangme leine ze mpatpat kam gai ra hangge rang gai de lei ze cheu ze chibe bau leine du ze mpatpat kam gai dezaine agreement zane tew gu lei ze sa lei ze kacheu de lei. Chunage Ukraine kedeime nai a Russia kedeime kakge keleu ze kebuak ze bamme kakge ndamai ge Russia kedei gu President Putin ne America kedei gu President peu du ze hedau tau gai de lei. Zai chipau chang langna ne chang mak ze Ukraine kedei gu President tew ze bamme peu ne du America kedei gu President du ze hedau tau gai de lei ze cheu kane leus du chuna re kachangbe Ukraine kedeime nai Russia kedeime kakge keleu ze kebuak ze bamme ge ze ceasefire lam ge ze mpau gu lak ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze America kedeime ne du rangchi chiak kai ze Ukraine kedeime du ze nga ra hangge security sipai zane pei mak ku lei ze cheu kane leus du 8 lakhs crore suane du kieme mi ramme ze Ukraine kedeime hangge hereitewbe gimi ramme ze pei gu lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Donald Trump ne sa ze pe gu sipai military du ane Ukraine kedeime ze nga ra hangge pei mak ku lei ze cheu zai chirumak ze chunage America kedei gu President tew ze bamme peu Donald Trump ne America kedei ge leisi ketei ze bamme kau ramme gu 6000 suane du kieme ziemmename gu visa ze cancel tew ndi de lei ze kacheu de lei. Zai chibe 6000 suane du kie ze visa cancel tewbe ge ze 4000 mane mata kesiabe tew zai chirumak ze henam sipaime kau lei ze cheu zai chuna America kedei ge pelane hela country gene leisi ketei ra hangge wang ze leisi kaketeime 11,000 suane du kie ze lamui lei ze sa lei.